les résultats de l'aménagement, les résultats de l'opération de Barkhane, l'autorité intérimaire, partenaire dans le Chabana Nagurd, Wittlandihai, les ONG, Wittlandihai, Widosan, Diaman, Sislam Fanawan, Diawan, bienvenue, et Trim, cette concertation large, Nemneda, Jet Darat Sinwitian, Congrès, concertation de ce dans le cadre de mouvement démocratie. Mesdames et messieurs, d'abord je remercie les organisateurs pour la qualité des dispositifs mis en place pour accueillir nos invités. Mes remerciements s'adressent à l'ensemble des organes du Mouvement national de libération de l'Azawad, son bureau exécutif, son conseil consultatif, son conseil révolutionnaire et l'ensemble de ses cellules et organes nationaux. Mes remerciements et ma bienvenue s'adressent également à l'ensemble des invités qui nous font aujourd'hui honneur de leur présence ici, notamment les représentants des différents mouvements de la coordination des mouvements de l'Azawad, le MAA et le Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad. Ici, mes remerciements et ma bienvenue s'adressent à l'ensemble des partenaires qui nous font également honneur par leur présence. Je pense à la MINUSMA, aux représentants de l'État, aux représentants des Barkhane, aux représentants des organisations humanitaires ici présentes et à tous ceux peut-être à la plateforme également, à l'ensemble des mouvements qui constituent la plateforme et à tous ceux dont on ne peut pas tous citer les noms ici. Je vous dis, soyez le bienvenu à cette rencontre qui s'inscrit dans le cadre des journées de concertation du Mouvement national de libération de l'Azawad. Encore une fois, soyez les bienvenus. Data center intervention arher wambur يتلين ديارا عاكل يدورن الله أتجم تيتا تزيرت مليانا نزارنا المناضل شيخنا محمد جيري ميكا ترى مستنا سبحانه وتعالى هاسنش يسنة جنة الفردوس أنا ساكن إذا تم قسم نيرا بارت تكلين نتسلوا قنتكن مخيادة قامركو الدودنا. J'observe un moment pieux à la mémoire de notre camarade de ligue, un haut responsable du Mouvement national de libération de l'Azawad, un membre fondateur du Mouvement national de l'Azawad, un haut représentant du Mouvement national de libération de l'Azawad au sein du comité de mise en œuvre de l'accord à travers le CSA, à la personne de Mohamedou Djeri Maïga, paix à son âme. Mohamedou Djeri, un exemple de l'Ouarnik. القاضي أنا بعطوماس يقال سيمبول سرطاي يقال سيمبول نوغلاي يقال سيمبول تخر جيمان يقال سيمبول تخر جينيتوس أخذنا الدنيا سيجلا يروي تزينه ولا يتورنزي يروي السهر لنا كيار ولا يتسورنا وياه ورد نسم يعني يكوني يا سيجل هارس إلى سيمار وقدهرس أني هجاج نطرنا السنة سبحانه وتعالى إلى أنت مراتي سمر وساكية سمك وين إيرك ودي يمنينا قضية تنازع التدي بتاعنا مناظرين ورانا يبدو بيناتهم عارف استكتا وتوافر بس نبرا يقوص اللي التدي بهوس كيت فليت تسوي فلسنا الديو وان هذا بس نبرا. Feu Mohamedou Djeri Maïga représente un ensemble de symboles à lui seul. Il représente le symbole de la conviction. Il fut un homme qui a cru dès au départ à ses convictions, qu'il a soutenu par un engagement ferme, qui ne s'est jamais détourné de sa vision et du chemin que lui a tracé la ligne politique du mouvement. De son vivant, il a fait l'unanimité au sein du mouvement. Et à sa mort, même ses détracteurs, lors de ses funérailles,
ont reconnu toutes les qualités de l'homme. دارت تموقع صار ودو كونكري أو تموقع استركتيرتن نمنا يهات اللغور ممثلين لريبريزنتان للستركتير ويقنن للستركتير هكذا ما برمانسا le conseil révolutionnaire, le conseil des sages, le bureau exécutif, les membres parlementaires du bureau exécutif, le commandant des zones, les bureaux politiques régionaux au mouvement, les représentants extérieurs, ورد وسنة تموقع ستارة ده تموقع كروزر تهروت يعني كونسرتاسيون هروان وشين ده يجان شوازية دين وتي تكني وده كونكري وده اسباس سمير الموفمنت اسباس ليشانج ما وين الشغل تريد توس نارك يدن نارك نيفالية يتابع دوكين تقييم مرحلة دوكين المرحلة تاهنا كليلا يارك يدن دال الدفاع لمومان تاهنا كليلا التحديات فيها إمن الآخري فيها سيما غردني فيها مكلازوات فيها الغافية فيها سيتاسيون تمالي غرب من ذاك اللي ساهل دغنا قال يعني اللي سيما دارتا اللي امنلا دا قال هرب دا لي زاكتير ويتلنين دا دغاوي معناتها وساد الوقوارة يزنز قومي للدبارة دبكو نهارتا من دغور نصنع في ليلة إذا objectif général تموقع استاهي انت ريندا قادر دا ورا قادر انت ريندا. L'occasion qui nous réunit aujourd'hui s'inscrit dans les cadres des journées de concertation, de réflexion. Elle regroupe, cette journée de concertation regroupe les différents organes du mouvement. Aussi bien ses organes, son organe exécutif, le bureau exécutif, le conseil révolutionnaire, le conseil consultatif, les sages, le conseil des sages, mais également les représentants de l'ensemble de ces cellules au niveau national et aussi les représentants de ces bases militaires. Ces journées de concertation ne sont pas un congrès. Ce sont des journées au cours desquelles nous allons essayer entre nous ici, différents représentants du mouvement national de libération de l'Azawad, de décortiquer les enjeux du moment, de nous inscrire dans la réalité politique de notre territoire. Et cela en tenant compte de toutes les réalités qui s'imposent aujourd'hui. Aussi, en prenant compte également le cadre du processus politique, notamment la mise en œuvre de l'accord et les conséquences qui en découlent. Donc c'est entre autres différents aspects que nous allons traiter. Également, en partenariat avec l'ensemble de ceux qui sont concernés, nous allons essayer d'analyser et de nous positionner vis-à-vis de l'ensemble des enjeux, notamment non seulement au Mali, mais également dans le Sahel, parce que ces questions nous concernent directement. Cela s'inscrit également dans la ligne globale de la coordination des mouvements de l'Azawad et le MLA en tant que membre de la CMA mènera ces journées aujourd'hui. ده الوقت المناسبة تيوي نعملها سيسموان أمنا موفمان ناسيونال دي لازوان عيلان تامو تناكري دقيم بكتو دارت التامو تناكري موقع ساكر جادا السكتونا شروين دا جادا تيتينا شروين دا جادا زمنز جومي ما يلان دير 2010 يهام شيشت لمون غرب من شانجمان تمقور من هولا تصنين ايدي تصن تي تاوين تصن ريلاسيون تن تصن هاك دوبجكتيف تن ليدا هارتو ينقل دمي آخر ليدا دراسن السيرتي الاحتفال يعني عسكتو التبتي بسيناي لبريمير نوفمبر 2010 هكذا وين دادا السيرتي ضبطو ديتوش المشاكل اللي تلنا كثيرة أواجه الموفمنت ضارط الوقت وين غرب النت لما كواسي لما كذا أسرسنا زنزكم ده استراتيجي بوليتيك لما كواس نخرج نوادو كمل يا نستندك نديت لنا زير نديت لنا فناس
عندك يرجوار هنتوي عندك أمك واسينا وضافينا يتوسن وانت مزوق لللو دغرتاين كلا زوار ورد أرتان دان هراجن نسن مني مطف نكاس مشاكل جرماننا نقال تو ما استلو اللي فلما كواسن تفجعتنا كانت على ورد اللي ولا وازر أما كواسيرتين الجنود جرمان نسن آخر تايد الدكوت تقل تنتصروا تغيتاب وهنا شديد. L'endroit de l'ensemble des délégués, des participants de ces journées de concertation, nous vous rappelons que ces journées s'inscrivent dans la commémoration de la création du MNA, le mouvement national de l'Azawad, qui a été créé le 1er novembre. Donc c'est à l'occasion de l'anniversaire de la création du MNA que nous organisons ces journées de concertation. Nous les organisons également pour qu'on nous mette ensemble au même niveau d'information, de logique, de compréhension sur l'ensemble des enjeux qui nous concernent. Ces enjeux sont nombreux. Nous avons traversé de longues années de combats, de luttes politiques et de revendications légitimes. Pendant 8 ans, nous avons mené cette lutte avec toutes ces réalités, ces difficultés, mais également ces moments de bonheur. Donc ces 8 ans, nous allons à partir d'aujourd'hui examiner notre parcours, les difficultés que nous avons traversées, les acquis que nous avons obtenus et également comment envisageons-nous à partir de maintenant l'avenir qui se dessine devant nous. Un avenir qui doit se forger, se faire dans l'union, dans la cohésion et dans l'entente de l'ensemble des habitants de notre territoire. C'est un des points les plus importants que nous souhaitons développer avec vous. L'évaluation, التقييم, les citations, les objectifs انت مو قصر. طراز يعني تنين تسيدوا إتاب يعني évaluation citation لهرنكا أكيد الوضع واتيد أنا شيء دور جني داني فوتن يدور داني فواجز زولن دا يعني دا المدى القصير الكورتيرم أكيد الوقت أكيد واحد أكيد اكتيالي تان هانتي مانيت تطبق تان سنة دارتين سيتاسيون تان سيكوريتي دا أكاد نراكلي فلاز هارتن ويا أكيد دا ويض سنين أكاد نرى صصاهر يعني ناس يبي صصوه دوني فوتن يدور دوري ولا سريع ولا تامر ولا جندي ولا أمانوكال ولا موفما ولا مجموعة موفمانت ولا الحكومة يعني سيتاسيون تان الوضع وعن الأمن أكيد سيتاسيون سيكوريتي أطيها كان راكلي سلسان سالحل إن سوليسيون هاز وساعدة سوليسيون المشكلة غير جنبي وساعد يعني سوليسيون وانتيدي السيتاسيون لي بروبليم تين سيكوريتي لغا باكارنا وساعد سوليسيون لي بروبليم تيتلني غير بس يعني بروبليم فوندمنتال قاعد تعفل ترى يدار بروفيتي غير ساعات موسن بروبليم بوليتي ساعات اللي داك واللي وتيان وشينا هوش عن نضس عن أدريسي المشكلاتان insecurity السكريتي لما كواسمو كم غير الدنيا داخل عصير استملتي تينايد توهارة تاكيات هان اللي بروبلم تتلين تستيل تنسنب عاد ودي غاد ديزقارن دير هانن ولا يسدر هنا وخيات ديزقارنا تيد المشكلة تتل داخل الغازوات بس تهنزازة بس غير الدنيا من فرنتير وموريتان وندو هاروان بوركينا هاروان نيجر هاروان دزاير وندو هار يعني غير ورتي لرجع كده صور دعاتي وبس سنين المسامس أقول زبتن الوضع لباسا فلاسني فرضا تنهو الشلن إلي فلاسن فرضا وفرضا لجروب ويسوانني مع الناس الاسم ويسوانني اسم ناس الاسم وعن الدين أنا غرق الله سبحانه وتعالى أنا أصنفرنا نصرس إذا نصرس تزي يعني إذا نصرس يميزر يكفانا إذا فوقاتنا قص نطلف وتنقبل قالال شاشاص الهبت سمك وصوان قبل تلاف الطورة القاضيان إذا قالال شاشاص العتقل هارت ويني غير داخل يفوق على سكيلن كلا زوال ستيل التنين
أتصن تستيلت إني المدن آسي قال هذا مشاكل يمقونا كله هددنا قال المينانس يميل نسن تاكي سوسيتي يميل نسن شو قال نشا ولا قالنا تيوساتين ولا قال ردينت ولا قال توماس لا توبجكتيفيستر هاست رياليزي فلكان إني كيسيون آسيتو ديباتر سوغلاي تغام ما سنم للارطيم التارق يهاسيتو ديباتر دا سوغلاي توجه صوت دكوديان تغام ما سنسيما يهاسيتو ديباتر نورمالما أتودو الناس الصاحب تغام ما سلان ليزاكتير وهنا تيرانا كله يرى قال بلاتفورم السيما ولا قال غوفرنما السيما البلاتفورم ولا قال دا ليزاكتير وهنا شون بركان ادمنيسما دخلوا تنقرب ودينا بريكي رصيد تيرانا كله تانا زوال تاع لي ساهل جنرالما. Parmi les objectifs de cette rencontre, nous avons dit dès au départ que nous allons procéder à une analyse de notre parcours pendant ces 8 ans, en tirant les leçons de ce parcours-là et en nous positionnant réellement dans l'avenir, dans le présent et dans l'avenir. Le deuxième point, deuxième objectif de nos journées de concertation, il s'agira pour nous d'ouvrir les débats sur une question extrêmement importante, préoccupante, la question sécuritaire. Cette question sécuritaire aujourd'hui fait énormément de victimes. Elle fait des victimes au sein des organisations de l'Azawad, elle fait des victimes au sein de la population civile, elle fait des victimes auprès des femmes, auprès des enfants. Donc personne n'est épargné par la dégradation sécuritaire de notre territoire. Face à ce constat, il s'agira pour nous, pendant ces 3 jours de concertation, de poser le débat de manière claire, sans embâche, sans aucun flou, de parvenir à ressortir ici avec une vision et des stratégies pour protéger notre population. Il s'agira également pour nous de dire clairement que la religion est différente de la politique. Ceux qui utilisent la religion à des fins politiques sont en train de fausser le débat. La religion musulmane est notre religion. Elle nous est parvenue pour qu'on y observe l'adoration et qu'on l'applique pour qu'elle nous aide en même temps à une organisation sociale apaisée. Donc, il est extrêmement important, au sortir de nos journées de concertation, que notre vision sur la question ne pose plus aucun doute aux yeux de personne. أن السنديك تعقيدا استركتراس ونفوت عندا دغا الوقوات دغا دقا الارمي سيكريتي ديك اللي نسن ديك المقواس يتمل استركتراسيون تهازط تني مطف تني مسن مالك يعني للديفي وين سباس انا ميرن ولا انا متاكد كلا اول ما هنتين بكتب اول ما هنا ليرا الا جالس فضل كيلو وين كيلا اول ما وهمنك الا جالس رد كودين ساعه ما كيلو جالس وين ربندا وهنا ربندا الا جالس تكودين نصدي ست ما وهنا فرنتر وانا وموريتا là se passe dans le avec les moyens douaniers là limités مشين هكذا وانت وهنا يقدر انك اوامر دوبت يا ناقص ايماننا يا ناقص الشعبنا استدابي فلاسا خليدا انت عندنا ميسيون برينسيبال نسيما انت عندنا ميسيون برينسيبال ناكتير تنقل بلاتفورم منيسما بركان إذا كنت لا غوفرنما إذا سوسيدو إذا نا population asa mission de tagazane إذا نهرت من فوق هذه الترتيب ترباسي قال بوليتي الباسي قال كامبان الباسي قال تيم فوسين يقل التيد اسكي تيد تنتا ديفاو
كجر كامبانا خجرا جيت تاشكا جنا تاود ليميتني ما يهوي دي فلتي تاخجرا ودر هاورن فادن ودر هاورن سوهد وين على وضع النتيجة ريزلتان دغا وين يفوق أتمنى هرتنا قال نتيجة داينين فلوق لاي داس للموت أسوار تجارب تما نكسيتين دغا فاوننا داس ريهانو يجنسي كيريسي ولا ريهانو وقزن ولا روقزن أواسيل المكاتنا قزن كنا دا قال les premiers responsables c'est ورس كراكان غرب نسل سينيت النسل سيد ساوى النسل سموفمانت النسل أقارن les premiers responsables أوادي قلن أما كوان تمزق لهنزاز على غازن ريلاسيون سوسيال تيكن عند استوار نسل غرب داخل رزنين سيتوس لكن القصاص وقت لا يقدر غازوه في الغونيتوس أواتي لغرب نتيليتوس يعني شيء اسمه نزلاين إني تنزلاين وفيتوس وهاب إيه رواية الترمادي سمتي كلا زوالي أطلت داق الغالب غرب يفوك التم يسمى ضريتا يسمى يسكرهاي أتي وسع وين دغا يفوق عادي توضستين هي تبقيت دغا وين عادي مردي بانتغي ميتادا استركتيراسيون سيكريتي دميليتير نام ما سموفما دغا ما سنسيما فلاس الصهونة من إلا الصهوناش سيا الصهونة معناه أن الصهون سيما معناه أن الصهون الصاهتنا دغا كان أوين دغا الصهون بلاتفورم سيما يعني مطفنين أرتايند معناه أن أسمل السيكريتي دغا كان فلاس ورتي اللي خنجو أشي خنجا غير داخل جام بروفيتي لطبضاوي جام بروفيتي دا يبان انتهانتيتي جام بروفيتي دي ريستو سيد يتعطراتي من انت غاس الند ايميل ياتنا من غرب يا انا غيبا غرب وتجريتي الطماناتي من انت غاس الند على حساب هذا. Un des objectifs également de nos journées de concertation consistera à poser la question sécuritaire, comme on vient de le dire, mais également en nous intéressant surtout à la structuration ou à la restructuration de nos organes chargés de la défense et de la sécurité. En organisant également nos bases militaires, en les permettant une coordination plus facile, malgré les difficultés et les contraintes. Nous savons que nous avons des bases éloignées les unes des autres. Des bases militaires yéméniennes sont parfois séparées l'une de l'autre de 700 km, de 1000, de 500, de 300, en fonction de la zone ou de la région dans laquelle elle se trouve. Cela est certes un obstacle pour une coordination plus rapide, plus facile de nos organes de défense et de sécurité. Mais nous avons aujourd'hui l'obligation et le devoir de trouver les formules, les structures et les stratégies pour que nos organes de défense et de sécurité puissent être opérationnels et qu'elles soient à la hauteur des attentes du moment. Il est également vrai qu'il y a peu de moyens, peu de ressources, mais aujourd'hui nous n'avons plus le choix. Nous allons faire avec les moyens de bord, avec l'organisation que nous pouvons, mais surtout avec notre volonté, la volonté de nos hommes en armes, la volonté de nos bases, la volonté de nos structures militaires. تتبقى تنظرتني organisation dans mass mouvement. آخر ده ما برنامج لا. تتبقى تنكرات يتدون هنا دي بنديا فلان جديبة توساقط التزار تكتان سنة. أول معين أنت ما برن موفمنت. وهو شلت قاعدين في اللقاء ما برن موفمنت. هو شلت أرج واجب إن تتورن ديفوار وتيورن التصوير النظامات داكاليتي تانا أورجانيزاسيون انتيرا داكالي تسهر قلن خنجان موف ما تسهر قلن خنجان موف ما خنجان نيد أقل ميدي ون موف ما ميدي ون نيد يقل كانديدا موف ما كانديدان نيد يقل واتك دل موف ما يقدال مي غادي شنتا كليرما ورد سيستم موف ما داخلك إيرجوني فوق هذا قل كلير هولان il faut qu'à المدرسة هذا objectif تو ما قلنا تغيمي ترى تارين ده هذا وضح مان بروان أمنلا دارس وضح مان بروان سيما يادن المنبان قال أنا وقوانين بيجوتي فوق على من السنة صيادي دور سنسيكاتي السنتا أنا وقوانين بيجوتي تي هاي دي بان الوضوح ما يضي دور سنسيكاتي وضل وقوان الوضوح إيفض مراوة فضل مليون تورن الله ورقة الأوبجكتيف
سموز التلان خدامنا ملايين ويضنين انت نضطي ورهنين نكنا ضربنا خدام الشعبنا وريق الشعب ما برطن اللي موفما ولا لقى الميليتانتا قد تعرف قام قال الشغل وشنيري وين انت موفما يا خدام فلاس وهو شادين فيدل ادين في اللي قال مانبر يورت الواجب الزاري سستند الحق ودي غادي سستند الحق تيوتين الواجب اتي ورد فوار يرمد افلت سمندا يسستنت الدروان ودي غادي زار دروايا يتفوار وتي ورا يرقويني هارده وهي قلن دي بعد هذا اقلن الريزوليسيون سيت من الميكانيزم يلكم هاز اسكي اسوري جهرت ويني باسكي هرت وين فلورت نجا افلور جهرت ويني هرت وين سنجن غير وريكن ادقام من هنتي هاي. Un des points qui sera important dans ces journées de concertation et qui va donner impérativement, qui aura l'obligation d'aboutir à une résolution claire, c'est le statut du membre du MNLA. Il faut qu'au sortir de nos journées de concertation, qu'on connaisse réellement qui est membre du mouvement. Et quand on est membre du mouvement, on ne peut pas être contre le mouvement. On ne peut pas être en dehors du mouvement. On ne peut pas être avec des ennemis du mouvement. On ne peut pas travailler à la destruction du mouvement. Donc, cela soit clair. Certains pensent que nous sommes dans le moment des ambiguïtés. Nous pensons que nous sommes au moment de la fin des ambiguïtés. Les ambiguïtés ont leur temps. Aujourd'hui, nous ne pouvons plus nous permettre le luxe d'accepter des ambiguïtés telles qu'elles sont dans notre organisation interne. Donc, sachez que, à l'endroit de l'ensemble de nos militants présents, à l'ensemble de nos délégués, de nos structures, vous aurez le devoir et l'obligation de sortir de ces journées de concertation avec un statut de militant, un statut de membre qui ne donnera plus jamais l'occasion à aucune interprétation. Soit on est membre du MNLA, soit on ne l'est pas. تنظرتين دقطي متارا عديت وجديبا ان ريلاسيون نامنلا تيرس البازنت او فلدي تيوساتين نت فلدي سوسيتي سيفيل تفلدي ميليتان تنت يفلدي اكتر تنت غير يفلدي عندك كانت ريلاسيون يعني عندك كانت العلاقات ريلاسيون تنتيجيري صندوق كرتون اورغانيزاسيون إيريسو سيدن دي لا راه نهار ما يقال رولنا تسمى كلام قال كلير ما مسروا لنا هاكي عندنا يفوق تلمي ما يقال رولنا دا النظام دا دينا دا ستركتوراسيون موفمون التلمدا ما موسن ديفوتن يعني اخطاء لي زيرير انجيسيون دا موفمون دا ودي قلم بازنت بوبيلير انت ما يفوق قال كلير يتودي ونت يتونهي La même lignée, dans le même esprit, nous allons nous intéresser aux structures du mouvement, mais aussi à ses membres, à ses soutiens, à ses forces populaires. Il sera déterminant au sortir de nos journées de concertation que l'ensemble des membres, l'ensemble des responsables, l'ensemble des structures soient le rôle et leurs responsabilités et leur mission au sein du mouvement fasse objet de discussion et qu'au sortir de nos discussions, nous ressortions avec des structures très, très organisées et qui ont des objectifs et des missions qui lui sont assignés, qui sont très clairs et qui, à leur tour, nous donneront l'occasion également à aucune ambiguïté. أتمر نزجوم دا إكسبلواتاسيون لي مويان وين لا راكانا نزجوم دا تجاوت البراكانا وان لا أرزي فرجان ويتلنين أوادي زجارنا كان أورا وادو بيروك السنيد كوميرس واتدو بين تامضين واتدو وايلنا أيضا هاكيا ما مستدابي تصدبات خدم ياندي يموتا جنتمو دري التمزق الايكونومي يدايا فلوان لا يهانا غاقص دغان ندي وتيان تيمر وين وتيان انجار التمر غاورن لا انت قلت الهلت نيض قيد ورنكا يتايت وجي اكسبلواتي
استغلال إلى جنس المضرب لا فينير نكال وادق دغ دروغ ميغلي جروب ويتم ورن سلمي دهرتين غي نابات النسن دانات النسن ورن تنسلمي هاركسن بالكراهية دا أكدن دي هارد فلن أكدن دي وازين أكدن دي وازين هارت وين غرد النت آخر دا باز ندوني سيفو كاد سكين الساس آخر دا ماليريزما يعني أجين دا جينتن نازوات هانتي كرموتين دورق جوتنين أظنا هانتي كرموتين دا دوتي أنها راجن فالمشاكلنا تطر ما سن دا سيكيلن دا تارن تمو ديرتن وين استاتانت دا غاماس أظنا هانتي كرموتين أمي وين سي سموانا لي تيروريست ميرسي سموانا لي ترافيكان ميرسي سموانا ناس جافة هارت وين غرب أواتي دورون آستويا فلمان نسن ورتي لا باستن وغازن ورتي لا نظامتن وغازن ورجير مطمئن فلا وان سيولتيو سيولت فلمان نون أخدمتي من نون ورتقي لم يأتي من النظام يكون غازن الشباك الغرب نتورو غاز نظام ورتي لا فدرو نكال يجارين آخر جدا اليتيم الجوهل ما سيتاونا الجوهل آخر جدا يتاونا يشرب وورني لنظام التوغازن دغاوين أدية رغمان نون أكونو غازن استيدد ترتايم الدين نون وغادن الدين ون الإسلام وغادن ورد الصفر يغم ورد استفرتم أغرت الصغرم تيلي يضن نون استيدد تيغريت انتيدد تخدمم يموت أجنون كون أكال وريهار أكا إيكال لون يوجر نتلان كرش أرزيد همي كال لون سوجرنين أو هنا كان ورن ديزجار مازال ورسس السيولو إذا ورت الله يفنازن هرن نظام التيتين يجوز ماننا أقلتنا ردي ماننا إيه رجويندا سانسكودي قال دي باخجرين يفوق على سنسن. Nous allons également, durant ces journées de concertation, poser les jalons de la réflexion sur nos ressources personnelles, nos moyens personnels, parce qu'il est enfin temps que vous sachiez tous que nous pouvons compter sur nos propres moyens, sur nos propres forces. Nous devons arrêter de sous-estimer nos capacités, de sous-estimer nos richesses et de sous-estimer l'ensemble des aspects dans lesquels nous pouvons tirer une vie digne, une vie saine et une vie en adéquation avec nos réalités. Nous avons des régions, des zones très riches en élevage, certaines riches en agriculture, riches en d'autres choses. En attendant de parler des choses dont nous ne connaissons pas exactement les réalités, nous devrons parler de ce qui est existant. C'est pourquoi la réflexion doit être approfondie à ce sujet. Parce que certes, cela peut donner naissance à des longs débats, mais ce n'est pas le but. Le but, c'est de poser la réflexion et de tirer les éléments nécessaires qui puissent nous aider aujourd'hui à avoir une organisation et à avoir aussi les moyens de notre organisation sans compter sur personne. Vous le savez très bien, notre jeunesse est victime, doublement ou triplement victime des phénomènes et des phénomènes qui lui sont étrangers. Nous avons des dizaines, voire des centaines de jeunes de l'Azawad qui sont dans des prisons un peu partout dans la sous-région. Pensons en Mauritanie, en Algérie, au Niger, un peu partout, à Bamako. Certains sont poursuivis pour trafic de drogue parce qu'ils ont été embarqués dans des activités et dans des missions qui ne sont pas les leurs, parce qu'ils n'avaient pas d'autres moyens et qu'ils ont été une proie facile à ceux qui les utilisent. D'autres ont été embarqués parce qu'ils étaient dans des situations de précarité difficilement soutenables et ont accepté de suivre également des groupes, en plus des narcotrafiquants, des groupes qui ont des idées ou des idéologies qui ne sont pas compatibles en réalité avec les attentes des jeunes désœuvrés ou des jeunes au chômage. Revenons alors à nous-mêmes. Pensons à notre jeunesse. Pensons à nos moyens. Pensons à nos capacités de les protéger et de leur donner un avenir indépendant de tous ces fléaux qui ne font que les détruire. تهضت أرض وهي أودق الناكور
ورد سكن غادين ديجا dans le cadre وانسيما انت جات انجاجي يتوت لي موفمون دا ودي قلنا ابليكاسيون وانا كور دغاوين اكد يدغي واضح الوقت قال كلير يا هذا ما شلواي هنا كور مي وردو بتاعت ادي قال كتابا ورني تمشي وريتو في متدا كونغري ولا كونسرتاسيون سيما ولا كونغري ولا كونسرتاسيون نمني لا عساي قال يعني افناز دا انجاجمنت النت دا ودي قلن الغافي تشمشل النت وشين الغافية يفوق على ورق السيمبول هركوك يفوق على قدر رياليتي سفران الدين هانت هان ريزلتان تفلكال دغاوين آخر دغ إلزام دغ الوقت تكن التنهي سيما ريفيزيون كونستيتيونيل تغيير الدستور ومالي تاجت يتي دو داكور يفوق على التنهي سيما لارم يناين الدو بين أدا حمل مسؤولية عن سيكريتي إدايا فل ماجوريتي البريوريتي ان كلا زوادا كان نسم سمك واسيها كور إلمك آن نهدا آخر ديكوباج أميخلن إرياليتي نكال الموزغن تسمك دا واسيها دا هرجودي أكور هرد من ودي قلنا كور أغور سمن ضديان دواتي دي قل. Un autre point que nous n'allons pas non plus beaucoup décortiquer, parce que la coordination des mouvements de la ZOA, de la CMA, en tant qu'organisation, est chargée de tous les aspects de l'accord et des engagements pris par elle, entre elle et le gouvernement du Mali et les autres partenaires. Mais je rappelle quand même qu'aujourd'hui, la paix dont tout le monde parle, la paix que tout le monde est venu nous aider à avoir, la paix dont la communauté internationale dans laquelle elle est engagée, elle doit arrêter une fois pour toutes d'être un symbole. La paix ne peut pas continuer à être un symbole. La paix doit être une réalité. Il faut que nous dépassions les symboles, la paix en tant que symbole, pour que nous allions vers la paix en tant que réalité. Cette paix en tant que réalité ne peut s'obtenir que par un engagement clair, un engagement ferme des partis, notamment la partie gouvernementale. Le gouvernement du Mali, pour aller vers cette paix et la rendre concrète, doit rapidement tout mettre en œuvre pour que la révision de la Constitution, qui est le garant de l'accord, cette révision de la Constitution doit s'opérer dans les meilleurs délais. اللي انتو هنا تجين اسجن اتكفنا المعنى وليلا اللي روانا سيك سنسبيليزاسيون بسام سيد النكا مشكله نهركوك يتيتو تكرش المعنى ولا كنا سدي وضن ده ادي تو ترى قرنتو ساعتين مغيني اني سنيكتن اخر دا كتيالي تيماتي عند كوباج تاتر نيغدا تجن دا هرجودي وكوالني دوي شقاني دوين ونان دوين فرجان دوين الصحراء ديكوباج يتوس النتا ودي قرنزون تاع نازوات يا ديضس توت لي زون تي نازوات الحقيقه نسند الرياليتي نسند ولي يفلو شقانين ولا وكوالنين ولا ويردخنين ولا وزانين اسكي هرد من غرب نتيرم تن خطا تيرم تنيرير تيرم تنسيتو جيتليزي يا رزقنا تلمعنا نسند ديكوباج يفوق عادي ضسي موزغنا كاروال غرب فلا تتوجه سميرجيناليزي دا غرب نسن ورزلين دا غرب. Parfois la fâcheuse habitude de ramener tous nos grands projets de société. Tous nos grands projets de société, nous avons l'habitude parfois de les ramener à des considérations tribales, à des considérations ethniques, à des considérations de couleurs. Le découpage territorial que nous voulons aujourd'hui n'a pas de couleur, il n'a pas de fraction, il n'a pas de tribu. C'est un découpage qui doit tenir simplement compte des réalités de nos zones et de la cohabitation pacifique des ressortissants de chacune des localités qui sera concernée. بقت أنا دي لا ريلاسيون تنسمع دي بلاتفورم آخر اللي يفوق عنا كي يدوني وانسمع البلاتفورم فوق هذا من أما كواسي كم غرد يفوق عتد شمن ناكي فرنسي دي مشكلة اتمرت خطأ تستمر خطأ يعني إيريجن إجا كونتيني ميردن كونتين لانتايتي لا نيتوس ناقنتان انت نكان نسن ستيد ناقنتان انت لقيوين تستيد يفوكير لمدن جنيرير على غضنير قايتو سكون
كونتينيتي أتيك الكونتينيت غير وفيرير كي همش دي ترتين تجريه ممكن كونتينيت سورة ممكن أجريه هاكو كورتين تجريه إذا ناخذ ده مشكل أواد قيمة دغدا وني وانجر سمر بلاتفورم فوق هذا وضع جلال أواتي وانغر فوق هذا من دغل وقوع جرنا الموت ياتناكي يانك يدغين تيريت تنتين لا وهرنين المشاكل تين لا وهرنين دهن زازا وان لا وهرن دغاوين دا طيمي تارو سيما وإمني لدي هاي جاين قاجي إردي تقل دغات تاود مشكلتين جيلان دغل وقوع جرنا الموت تمد ناكيتت تمل دارانا نكرش ديسكيسيون تي تسلسيما البلاتفورم نكرش ديسكيسيون تي أين أيناين إلان المعنى وهارنون أننا وهارن تهناننا سيما البلاتفورم يسمون هنا بيضونين أستينا تبقيتي فوق آخرين أنا تمل اللي يدين شيك دغيور وادا منها سمنت انت آكي انت تساها فايدة. Journée de concertation nous permettront également de poser de manière claire la question plateforme CMA. Nous pensons que la question plateforme CMA doit arriver aujourd'hui à sa fin. Ce débat doit prendre fin. Nous allons tout mettre en œuvre. Et au plus tard, dans le mois prochain, nous allons parvenir à une clôture de ce débat. C'est un débat qui ne doit plus se prolonger dans le temps. Les noms plateformes, les noms CMA, c'est des noms qui nous divisent. Nous devons retrouver ce qui nous unit. Et ce qui nous unit ne pas ce qui nous sépare. C'est pourquoi cette question, ce débat doit se clôturer une fois pour toutes. Nous savons que les erreurs sont faites pour être faites. Nous savons que les erreurs ont été faites, mais ce n'est pas grave de faire des erreurs. Mais ce qui serait diabolique, c'est de persister éternellement dans les erreurs. دادي لا جاري ميرسي مقورن اي بارتينير تمنا ويتلن ديارو جاري ميرسي من اسمه فلي فورت ودي قاعد قن ديفلوبمون ايتاليتي لا جينيس الضدين دشاب غردني طاوا دي قن ديفلوبمون نكال اغريقد سيسمون وين غرد جاسري ميرسي ما فلو دوكين نغريد سات دوبلي فورتندي انت بارتينير تنقد ويتوار جاري ميرسي كذا نفس الشيء بركان طاوا دي قن تليلتني جهات اللي غرد جهات اللي تلي تاني غرد ضربين تمويل قد جام سمى كواس جمر خير الدين إلى دي بارتينير لي زوجي ويتلين دي هاي انترناسيونال ولا ناسيونال ويتلين دي هارا اللي لا يشعبوار اللي لا تلقيوين نيت هو اللي عند دومين آخر لغوان تغري سنتاسي واضر الوقت نيت آخر دينهم ننهاي تبدي نيتي ديانتن السيوال نفذ الجون تغري تندر تبدي يفوق حسنك سوتيان غرد نبدأ تتغرد يا رجل من دروان نسن وازارن ساتنا موسم دغرن دارق النسن اللولين يا تناقص يا راقص لافينير نسن داوين ان جاري ميرسي فرطا وين غرد ناللي غطا سن انجاجمان انا غرد سواء سمو كان عادي سرغس ميسيون سنتين دو انت اللي تي الشباب كان عارس نجوان الدوبت ان شاء الله. J'adresse ici mes remerciements à tous les partenaires, à tous nos amis et partenaires qui nous aident ici, aussi bien dans le cadre du développement, dans le cadre de l'humanitaire, dans le cadre de l'éducation. Donc je pense à l'amunissement. Donc tous nos remerciements vous sont adressés pour les efforts que vous menez tous les jours pour le bien-être de nos populations. Et nous vous appelons également à multiplier les efforts, à persévérer dans ce sens et à nous aider à changer les conditions de vie des populations. Votre mission, nous la soutenons. Nous remercions également nos amis et partenaires de Barkhane pour les efforts qu'ils font dans tous les domaines dans lesquels ils interviennent, dans le cadre de la stabilité de la région. Nous remercions également les ONG, les organisations non gouvernementales, les organisations locales, les associations qui s'investissent tous les jours pour changer les conditions de vie de nos populations. Nous rappelons, nous vous invitons à penser et à mettre un accent particulier sur l'éducation. Nos élèves, nos étudiants sont demandeurs de conditions minimum pour avoir accès à l'école. C'est une actualité difficile, mais c'est une urgence également à affronter. L'éducation aujourd'hui doit faire l'objet d'une conjugaison de nos efforts et que l'école soit une réalité dans toute nos régions.
كونسرتاسيون موفمون ان شاء الله هذه 6 مرات شديده هرا شكا ان شاء الله شكا انت سكولتير ستادوي دا بروغرامات ديالنا افلت من دا شانج ما تقل انا ديكلاريا وين هون ده هاردي هندا الشغل نغرد ارج بازي فلان ندرت كذا دوات جوت كلن ما وين موفمون ما وين تدوس ندر غرد اسهان ناس فايده ادي تودي ون داس تجد بار هون ده هاردي هندا السينيور اللي غير اسينجاجمون وان امنيلا دوا دي قلم الغافيد يدايم في الجستيس دي يقول دي شميش الانتجرال ناكور يقال انجاجمون يمدان ورتيها الشك يداي فلاس تقال موفما دا كادر موفمون تنسيما دا اطار لي موفمون تنسيما اوريجا اسيت تقال انجاجمون يفوقات سمغر اذا انجاجمون كلدا وانا كور يقال انجاجمون تكلم كلا زواد انا ما تكلمت الجوفرنمون تاع مالي افيك لي كوميونيتي انترناسيونال اللي انجاجمون ديوا سمغر نرى جوفرنمون تاع مالي سرست توت لي زيفور ممكن يارق الريال يتاوان هاين هوندا هاردي هندا نلادي هن مفين شوندا ندغندر اهوش لا خجدا عندك ايتا استاد وان لي سيمبول استاد ريال يتاوان هاين مي غادي شي هش لاردويني بوبيلاسيون ما نيتا ساتا كي تابوها خجدا جاوان الخير الدين دا تدخ سمندا جاري ميرسي دي تقاليد دي توجين اورغانيزي ولا ودين ويبرد ندي هار غرد ايكيب وان اورغانيزاسيون انت بريباري انت غيمي ترى يقدر الوقت انت كان الوقت ورا النظير ديكيب وان سيكريتي بددن ايلاني خيلان دا دار سنتغيمي تون دهار تمنت جراسن الخير الدين دير الوحداتنا لي زينيتي تين سيكريتي بددن وانتي هذا وان تاخل فريما ديراوان تحيه سيكترا واني غافين السمغار دسمغار ميسيون وان المشنتي ناس ميسيون نوبل توسكيت مسينا كون السعودية تسنون دا ترسم من دام يا مشيش تيضيضين دا قاضي انا زوار الكوك يا مش فلت نجد ريميرسيري ودوسن يقدا فلدين طر ان ضيضين هاك الميدن مشين اي بارتي كياريتي تبدين ضيضين نازوار التيسنات نسند دوغلا نسند جي غاسنا ريميرسي خاص جي غاسنا تحيه سيديز اشكارق قنت فلتبدلت انت تروت هاكتا تينايد سام السينا اسنجاري كوني فورت النكمه انجاري كوني فورت النكمه تاغيمي تدا لا ان شاء الله اتدون رول بلي امبورطا بلي اكتيف امضي دين دا ودي قلن دركسيون موف مع كل ديسيزيون تنت هارت وينهي شون ريكونيسانس ني فورت الناس نتو جان القضيه تاع غير النت اور سمن دين ديال الخير جن هرجو دي كيبو ميديا يكيبو ان كومونيكاسيون سنتا ساساكاين سنتا هنغسي السيراسن عاد انتين مي ويض الميدي وانا نغويهن دا كدو تورن الله جاوان الخير الجين جا الخير الجين يرجو تودوسن غرد دي كيبو دوسن غرد بريسيزما جا الخير الجين راديو وازوار فلاس نتور سلاميتي لا سلنتارياي جاوان الخير الجين ميرسي